Nas Hawj hais lus rau Hmoob tsoom ntseeg los peb mloog kev tau. Nyob zoo na yog hnub tshiab os. Lub ntsiab lus hnub no hais tias koj kuv peb puas yog ntshaw ib yam. Xws li ntawm kuv, txhua tag kis kuv sawv los txog, kuv ntxuav muag txhua hniav ua coffee haus, kuv taw TV saib Meskas tshooj Vajtswv. Kuv mloog Meskas tuaj qhuab tuaj qhia, tuaj tham txog Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj kev hlub, thiab tuaj hais tuaj qhia txog leej tib neeg lub neej yav dhau los, hnub no thiab yav tom ntej tias yuav zoo li cas thiab zoo li cas. Ces tom qab ntawd kuv los thov Vajtswv, ua Vajtswv tsaug rau hnub tshiab, rau hnub no, rau Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv hlub kuv. Ces tom qab ntawd kuv tuaj ntsib nej saum huab saum cua no yog tuaj taub pem rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog, ua kev paub, kev xav, kev hnov, kev pom, tus ho xav kawm los ho kawm. Xws li nag hmo kuv tuaj tso ib daim video, xws li daim video lub npe kuv muab tis ua hais tias kuv txoj kev xav ntawm ib tug kwv tsab ntawv Vajtswv. Tom qab li 3 xuab moos tej ntawd uas kuv tau tso daim video ntawd lawm, muaj li xya los yim tus neeg xa message hauv Messenger tuaj cem kuv. Kuv tus nyuag dev sob txhiaj quav yeeb, tus nyuag ntsej muag dev tsoob li kuv tus no, tus nyuag dev raug thuv raug txim. Kuv niam paub txog Vajtswv tus qau dab tsi qhov yuav tuaj hais lus li ntawd rau Vajtswv saum huab saum cua saum hauv kuv daim video no ne yog zoo kawg. Ho tus uas ho tuaj sau comment txog nws txoj kev ntse, kev pom kev xav, nws ntiag tug kev txawj kev paub rau hauv kuv daim video los kuj muaj thiab. Ho cov uas ho sau txhawb siab rau tus kwv ntawd los kuj muaj thiab, ua nej tsaug nawb. Tsis tas li, ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas tuaj caum tuaj mloog tuaj txhawb kuv. Zoo kawg ne yom. Xws li daim video nag hmo kuv tau tuaj tham mas yog muaj ib tug kwv nws xa tau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias nws yog ib tug tswv cuab nyob rau hauv nws lub church. Txhua txhua lub hli nws pab 1/10 rau lub church. Tiam sis vim muaj kev cuam tshuam txhua yam tsis zoo lub siab xav, nws mus koom nws lub church ntawd tsis cuag ncua txhua txhua hnub Sunday, ces yog no nws tsev neeg tau ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv. Nws tau hu tus xib hwb kom pab tuaj thov Vajtswv, tus xib hwb tsis kam tuaj. Yog no ua ntej kuv tham nag hmo ntawd daim video ntawd kuv yeej fiv lus meej meej na hais tias yog kuv tham tau qhov twg siab tus twg, tsis haum tus twg siab, qhov twg tsis yog zam lub txim pub, tsuas yog kuv kev tauv pem kuv kev xav opinion xwb, tsis txhais hais tias txhua yam kuv tauv pem hauv no yog tseeb los yog tias yog qhov yog. Tsis tas li kuv yeej tau xov lus meej meej hais tias if tus kwv tsab ntawv cov lus ntawd muaj tseeb, yog hais tias nws tsab ntawv ntawd nws cov lus nws sau tuaj rau ntawd yog hais tias muaj tseeb, if true, ces kuv yeej tau hais tias yog ntawd ces lawv tus xib fwb ntawd tsis yog ib tug xib fwb zoo. Pom xeeb yog ib tug xib fwb tau Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv los ua Vajtswv tes dej nuv. Tsis tas li, tseem mus kawm tiav tom tsev kawm ntawv los tib si thiab, tsim nyog twb yuav tsum thoob tsib to nrog, lub qhov muag pom deb, lub siab yuav tsum loj dav ntev, muaj txoj kev zam txim kev hlub, pom qhov siab qhov qis, qhov tob qhov ntiav, pom daim duab loj loj. Mas txawm hais tias tus kwv ntawd nws yuav tuaj mus koom tsis tau txhua txhua hnub Sunday rau tim lawv lub church los nws thov kev pab lawv twb tsis yog yuav kom nqa ib pob nyiaj tuaj pab, kom pab tuaj thov Vajtswv xwb. Yus yog ib tug xib fwb lawm, yus yog Vajtswv tus tub txib lawm, yus tsim nyog yus yeej yuav tsum tau mus pab thov Vajtswv rau. Ib txhia Vajtswv kuv pom, ib txhia xib hwb uas kuv pom, lawv tsev neeg tod yog tsev neeg tseem coj qub kev cai, lawv vam txog lawv thov txog tus xib fwb tseem mus thov Vajtswv rau lawv tsev neeg tod tib si. Tiam sis tus kwv no qhov nws twb yog lawv ib tug tswv cuab, niaj hnub hli, txhua txhua hli pab ib feem kaum, ho tsis kam mus thov Vajtswv rau. Yog no sawv daws nrog xav yom. Yog hais tias kuv nyob rau ib lub church es muaj ib tug xib fwb zoo li no, ces kuv tawm lub church ntawd. Yog tsis tawm lub church ntawd yuav tsum hloov tus xib fwb ntawd. Mas nag hmo kuv yeej tau tham hais tias yog ib tug xib fwb coj zoo li no no ces nws yog ib tug xib fwb sawv tom hav nyom los xwb. Ces nws yuav xav hais tias nws yog tus txawj tus ntse, nws niam kawm tiav los ua xib fwb no ces nws cob qhia qhuab qhia tsis yog raws Vajtswv txoj lus txoj kev hlub tiag, nws yuav qhuab qhia raws nws tus kheej, nws txoj kev ntseeg, nws txoj kev xav, nws txoj kev ntse. Ces cov ruam, cov uas tswv cuab ruam, ces yuav qaug quav, yuav los mus mloog los mus kawm los mus coj tus cwj pwm xeeb ceev lub siab zoo li tus xib fwb ntawd ces tsis yog ib qho zoo. Yog no kuv tuaj tham li ntawd los tom qab daim video kuv yeej xaus lus meej meej hais tias zam txim yog kuv hais qhov twg siab tus twg, tsuas yog kuv kev tauv pem kuv kev xav xwb. Yog hais tias tus kwv Tsab ntawd nws cov lus nws sau hauv muaj tseeb, if, kaj siab qhov if no, if it's true, ces kuv piav raws li nws tsab ntawd yog hais tias muaj tseeb tiag no xwb no yom. Ces kuv piav tauv pem raws kuv kev xav hais tias yog kuv tuaj tauv pem li ntawd xwb thiab tuaj nplig tus kwv no lub siab kom nws txhob tu siab, txhob tag kev cia siab. Cov church nyob sab nraud uas zoo zoo tseem tshuav ntau lub, cov xib fwb nyob sab nraud uas zoo zoo ncaj ncaj ncees ncees, muaj txoj kev hlub yuav pab leej tib neeg tiag tseem muaj coob leej coob tus. Es kom nws txhob tu siab, thov Vajtswv ua siab ntev, maj mam mus nrhiav lwm lub kom tau tej lub uas haum rau nws. Cov coom kuv cov lus no rau cov uas nag hmo tuaj sau comment, message cem kuv li ntawd na, kuv cov coom rau nej. Nej ho coj kuv daim video no coj mus rau nej tus xib fwb mloog thiab seb, los yog hais tias nej cov member tswv cuab mloog thiab seb kuv hais qhov twg yuam kev. Nej ntshaw dab tsi, kuv ntshaw dab tsi. Xws li yog tsis muaj tus tsiv ces yuav tsis muaj tus thav, ces yuav tsis muaj tus mloog. Qhov tshwm phem ces yuav tham phem, ces cov mloog yuav hnov phem. Qhov tshwm zoo nej yeej tsis hnov, vim rau qhov qhov tshwm zoo tsis muaj dab tsi rau tus tham yuav tham, yog no cov mloog thiaj li tsis hnov. Yog no cov coom rau cov uas sau message rau kuv li ntawd na, nej rov qab xav dua seb. Yog nej cov uas caum kuv los ntev lawm ces nej yeej pom hais tias muaj qee daim video kuv tuaj cem heev, hais lus phem heev. Tiam sis lub ntuj no, daim av no yog Ntxwg Nyoog kav, tos peb thiaj hnov pom qhov phem ntau. Twb tsis hais li ntawd, xws li cov uas tuaj sau ntawv rau kuv no lawv twb hnov qhov phem nkaus thiab xwb. Tsis tas li ntawd tsis txaus, lawv tseem sau qhov phem kiag rau kuv thiab. Peb sawv daws xav seb. Yog no ua neej nyob, cov uas sau ntawv ntawd rau kuv na, nej xav li cas? Ntse tag npaum li nej, kuv xav tias tsis cas pes yuav mus tshawj yuav mus mloog xib hwb hais lawm, yog ntse npaum nej na, thiab zoo npaum nej na. Ntse thiab zoo npaum nej lawm nej tsis nij kom Vajtswv cawm nej lawm los? Li cas nej yeej tau mus saum ntuj ceeb tsheej na, nej tsam niaj hnub mloog xib hwb hais tsi na los? Los, kuv xam hais tias kuv tsis paub Vajtswv na, yog tias kuv tau hais yuam kev na, xam kuv tsis paub Vajtswv. Kuv nyuam qhuav mus ua kev cai raus dej tag li ib hlis ntau no, ces lub sij hawm no kuv tab tom tuaj ntsuam xyuas cov church thiab cov xib fwb seb lub twg tus twg kuv nyiam. Ces tom qab daim video nag hmo uas leej twg muab kuv daim video foob thiab cov no ho tuaj sau ntawv li no rau kuv ces yeej hais tsis dag yeej tu siab tsawv ntag na. Ua rau kuv yeej ob xav peb xav hais tias xyov kuv puas yuav tuaj mus saib ntsuam xyuas tej tshawj los yog tej xib hwb lawm thiab no na. Yog ua li nej twb yog cov uas nyob muaj tshawj muaj tus xib fwb niaj hnub qhuab qhia nej, niaj hnub hnov Vajtswv txoj lus kom coj ncaj coj ncees, siab dawb siab zoo siab loj, hlub tus ruam hlub tus txom nyem hlub tus lag ntseg. Yog tias tus phem tawg ncuav koj sab no kom cuab sab no thiab no ne. Yog no thaum kuv tuaj tham kuv yeej tsis tau tuav leej twg npe hais tias xib hwb Nas Hawj los yog tias tshawj Nas Hawj no. Tus kwv ntawd yeej sau npe tib si rau kuv, tiam sis kuv tsis muab coj los tham, kuv thiaj li coj los tham ua ntuj nrag lus. Yog no kuv hais qhov twg tsis haum siab tsim nyog twb yuav tias tus kwv los yog tus tub los yog tus nus pom koj daim video koj hais li no, thov txim na, thov txim pab tu siab rau tus kwv uas xa tsab ntawv tuaj rau koj tham. Tiag tiag, Vajtswv txoj kev hlub mas yog mus li no, tej zaum koj kuj ho yuav paub tsis tau meej txog Vajtswv txoj kev hlub, es peb qhia koj Vajtswv txoj kev hlub mas yog li no rau li no, yog li no rau li no. Ua cas tsis ua tib zoo li no qhia? Koj twb yog cov uas twb nyob muaj tshawj muaj tus xib fwb niaj hnub qhia, twb yog tus paub Vajtswv yog Vajtswv me nyuam ne. Yog no kuv yog tus uas tseem tab tom tuaj mus nrhiav Vajtswv. Yuav ua kom peb cov uas tsis tau paub Vajtswv no loj hlob, los nrog nej, los pom nej yog me nyuam Vajtswv, los pom nej yog neeg ncaj neeg zoo, nej xav kom txoj kev uas nej yuav ua no loj hlob, nej yuav tsum ywg dej, cia lub hnub ci rau. Tej nyuag nplooj tuag tuag nej yuav tsum muab nws txiav no pov tseg. Yog yam muaj tshuaj yuav tsum txuag tshuaj kom kab txhob noj. Tsob plant ntawd nws thiaj yuav loj hlob los sav puas yog? Tej no nej twb tsis paub ua, nej twb tsis paub mloog Nas Hawj cov lus. Nas Hawj tsuas cais meej npaum no lawm xwb tiag. Es nej tseem tuaj sau li no rau kuv, nej puas paub kuv pom nej zoo li cas, nej yog li cas? Nej tsis yog neeg mus lawb dab, nej tsis yog neeg mus Vajtswv, nej yog neeg lawb neeg, nej yog neeg mus dab no tiag. Tseeb lawm, Vajtswv Yexus txoj kev hlub nws yog hlub na, grace, mercy, love, forgiveness, passion. Es nej tuaj sau ntawv nej rau kuv, kuv pom ces nej yog txoj kev ntxub ntag, nej thiaj tuaj cem kuv, dev quav yeeb, dev sob txhiaj, dev raug thuv raug txim, nej tuaj cais, nej tuaj hais nej cov lus cais cov lus ntxub ntxaug. Vajtswv qhia kom nej lub siab muaj txoj kev ntxub li ko los? Nej pom kuv tsis txim txiaj qhov twg nej tseem vuag kuv rau nej lub xib teg ua, hais tias txhob ua li no tsis zoo tus kwv los yog tus tub. Qhov no tsis yog lawm ua qhov no thiaj yog. Vajtswv hlub koj heev. Leej twg txawm yuav hais li cas los peb yog Vajtswv cov me nyuam, peb yog cov paub Vajtswv. Tus kwv cev koj sab tes los peb coj koj kom dim ntawm txoj kev tsis zoo. Nej tseem yuav vuag kuv li no mas thiaj yog ua, puas yog mas los? Zoo li niaj hnub no tej zaum nej kuj yuav pom tias kuv tuaj cem neeg, tiam sis kuv tus laib no ntag lauj, li uas nej cem ko, tus dev quav yeeb no ntag lauj, tus uas nej niaj hnub nej tuaj sau ntawv ko cem na. Kuv niaj hnub tuaj tham tauv pem hauv no, kuv ua Vajtswv tes num ntag tiag. Qhov phem ne kuv thiaj tuaj cem phem, tiam sis kuv cem tag ces kuv ntuas ces kuv qhia, ces kuv qhia qhov yog rau no ne. Nej cov uas tuaj sau ntawv li no rau kuv, nej ntag raug Ntxwg Nyug tswj nej lub siab, twb tsis yog Ntxwg Nyug tswj nej, nej cia li mus lees Ntxwg Nyug coj los tso rau hauv nej lub siab tsis pub twg pom. Es nej thiaj li tuaj sau ntawv li nej rau kuv, nej twb tsis paub mloog. Nej tsuas mloog qhov phem vim rau qhov Ntxwg Nyoog mas yeej qhov phem nkaus xwb, nej thiaj li hnov qhov phem nkaus xwb, nej twb tsis hnov qhov kuv qhia. Hais tias kuv tsuas tuaj tauv pem raws kuv txoj kev xav nplig tus kwv no lub siab kom nws txhob tu siab. Cov tshawj zoo nyob sab nraud tseem tshuav ntau lub, cov xib fwb zoo nyob sab nraud tseem tshuav ntau tus, nej twb tsis hnov qhov zoo no ne. Ua neeg nyob, kuv muab tus no cem ntshaus ntshaus lawm, zoo ib yam tus kwv no tsab ntawv na, kuv nplig nws lub siab. Tsim nyog nej twb yuav tuaj sau comment nplig tus kwv ntawd lub siab tib si na. Tus me kwv txhob tu siab. Yog muaj tseeb tiag li koj hais koj los txhob tu siab na. Peb tseem tshuav tshawj nraum no ntau ntau lub uas zoo, peb tseem tshuav ntau tus xib fwb nyob sab nraum no uas zoo zoo kawg. Yog tias muaj li ko tsis haum koj siab no los koj ho tuaj saib peb cov thiab seb koj ho puas nyiam peb cov, peb cov puas haum koj siab li no pob. Yog no nej xav li cas nej ntshaw dab tsi nej ho sau nej cov message li ntawd tuaj rau kuv na. Dev sob txhiaj, dev quav yeeb quav tshuaj, dev taug txhuv txaug txim, kuv niam paub txog Vajtswv tus qau dab tsi kuv yuav tuaj hais lus li ntawd rau Vajtswv saum huab cua. Ua li ne nej ho paub Vajtswv npaum li cas nej ho tuaj sau li ntawd rau kuv? Yog nej paub Vajtswv npaum li nej hais, nej twb yog me nyuam Vajtswv, nej twb niaj hnub mus tshawj nyob muaj tshawj muaj tus xib hwb qhia nej tib si. Kuv mas xam hais tias kuv tsis paub Vajtswv, kuv nyuam qhuav pib tuaj caum xwb. Txawm hais tias kuv tau hais yuam kev tsim nyog nej twb yuav correct kuv xwb, qhia kuv xwb, es nej ho tuaj cem kuv li no thiab. Kuv pom nej tsis yog neeg mus lawb dab, ho nej yog neeg mus lawb neeg. Tsis yog neeg mus Vajtswv, ho neeg mus dab. Li kuv hais, coj kuv daim video coj mus rau nej cov xib fwb mloog na, nej cov uas sau ntawv tuaj cem kuv ua nag hmo na. Yog no nej ntshaw dab tsi? Kuv twb ntshaw kom cov neeg phem no los ua zoo tiag. Yog muaj tus xib fwb, yog tias tus kwv no tsab ntawv muaj tseeb tiag, ces tus xib fwb ntawd yeej phem tiag lauj. Kuv twb pom ib co xib fwb na, lawv tsev neeg tod yog neeg tseem coj qub kev cai, yog neeg tseem coj dab coj qhua, lawv thov vam txog tus xib hwb twb tseem mus pab thov Vajtswv rau lawv na. Es yog no, tus kwv no twb yog tus xib fwb ntawd lawv tus tswv cuab, txhua txhua hli twb pab ib feem kaum tuaj rau. Txawm nws mus yuav muaj kev cuam tshuam ntau tsav ntau yam na, nws mus tsis tau tshawj cuag ncuab los yus yog tus xib fwb yuav tsum zam txim, yuav tsum qhib qhov muag loj qhov muag dav. Siab yuav tsum loj yuav tsum dav, siab yuav tsum dawb yuav tsum zoo, pab neeg pab neeg tiag tiag, pab neeg tsis expect anything back. Yexus yeej hais ntawd ne. Yog no luag twb pab ib feem kaum le, tseem ho tsis mus pab luag tus xib fwb no puas yog tus xib fwb zoo na? Mus nug nej cov xib fwb zog, Nas Hawj hais puas yog? Yog no, yog tias muaj tseeb li tus kwv hais no ces tus xib fwb ntawd yeej tsis yog tus xib fwb zoo a. Yog no, kuv tham raws li kuv kev tauv pem, yog tias tsab ntawv no muaj tseeb muaj tseeb ntawd tiag no ces kuv kuj hais raws li ntawd rau qhov tias peb yeej tsis xav kom muaj tus xib fwb phem li ntawd yog. Peb puas xav mus kawm, mus mloog ib tug xib fwb zoo ntawd piav vaj kub mas? Peb sawv daws yeej ntshaw qhov zoo, xav kom yog qhov zoo, xav kom txhob muaj tej ntawd. Xws li txoj kev uas mus tsis cuag ncua tshawj, tus kwv ntawd qhov tab meeg mas nws muaj mob na. Nws muaj mob ces li ib ob hlis tej nws zoo nkaus nws zoo zog no ces nws thiaj li mus, nws mus. Tiam sis mas nws yeej yog tus neeg muaj mob caij laub xwb na. Ces yog no nws mus tsis tau cuag ncua na, tiam sis tej no kuv twb tsis muab coj los piav. Tus xib fwb lub npe thiab lub tshawj los kuv twb tsis muab coj los piav, kuv hais ua lus ntuj nrag lus xwb. Baby, no, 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 go over there. Yeah, yes, yes, yeah, a little bit. Good job, good job. Es yog no es tuaj sau ntawv no rau kuv cas, nej cov uas xya yim tus uas sau message tuaj cem kuv ces nej yog cov uas lam muab Vajtswv lub npe coj los roos nej, lam ua txuj tias nej niaj hnub mus tshawj ces ntshe nej yog neeg zoo. Ntshe yog cov uas ho ntseeg hla hlo ib yam nej cov uas nej sau message ko rau kuv thiaj li pom nej zoo xwb. Kuv tus uas cev nqaij daim tawv txawj zuj zus no yog kuv twb tsis pom nej zoo, nej xav tias luag tus neeg yeej zoo zoo tiag tiag luag puas pom nej zoo na? Yog no kuv tuaj tham lus no kuv tsuas a thib npais, txhab txhais, explain Meej tseeb tas npaum li no lawm xwb, yog nej twb tsis paub mloog, nej twb mloog tsis tau, los yog tias nej ntse hla hlo, los yog tias nej cia ntxub kuv, yog no nej xav seb, muab tej no coj los xav na. Puas yog? Mloog kuv tej lus no twb mloog tsis tau, tsis tas pais mloog xib hwb hais lus tim tshawj, mus los yeej tsis tau dab tsi, tsis muaj quav dab tsi, tsis nothing change man. Tsis yog tias o kuv mus tshawj no ces kuv cia li yog neeg zoo es kuv cia li yuav tau mus saum ntuj. Think again. Xib hwb tias o los ntseeg Vajtswv ces koj yuav tau mus saum ntuj no ces nej cia li tias amen. Nej yog cov neeg zoo no los yog yooj yim npaum koj ces peb niam, nej mus tshawj kuv niam, nej los ua kev cai raus dej kuv niam, tuaj mus nrhiav tshawj, tuaj mus nrhiav xib hwb lawm na. Yog tias yooj yim npaum li ko ces kuv tsam niaj hnub thov Vajtswv ua dab tsi na? Don't even know why she love you. Koj tseem xav tias oh she love me because I'm her boyfriend. She love you because you're a good man. Yeah, you have love, passion. You love others. You care about others. Yeah, you, koj txawj xav, koj siab loj siab ntev, txawj coj, koj hlub nws. That's why she love you. It's not because you her boyfriend. Peb sib ntsib li no xwb na yom, hais lo no xwb txaus lawm, ntau yam heev kuv tseem xav hais, tiam sis yog yuav muab hais los ntshe yuav tub tub qaug cov uas nag hmo sau ntawv tuaj cem kuv thiab. Thiab tsis tas li cov uas nag hmo nej sau ntawv tuaj cem kuv na, rov qab sau ntawv tuaj qhia seb nej mus lub tshawj twg, es kuv thiaj li yuav tsis nkim kuv sij hawm tuaj mus ntsuam xyuas lub tshawj ntawd, thiaj tsis tau tuaj nyob ze nej rau nej pom na. Yog, xws li thiaj yuav tsis nkim kuv lub sij hawm tuaj mus saib nej lub tshawj thiab na, saib nej nyob lub tshawj twg na yom. Nam Hawj ntsib peb li no xwb, thov Vajtswv kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ho cov nag hmo sau ntawv tuaj cem kuv li ntawd los thov Vajtswv kom zam txim rau lawv, qhib lawv lub qhov muag pob ntseg hais tias seb koj kuv peb puas yog ntshaw ib yam. Sib ntsib dua. Thanks for your watching.